yɛ egbɛi mli. Tamɔ bɔ ni awie lɛ, wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni eba. Hewɔ enyɛ eba in person. Shi ni etsu wɔ nɛɛ, ekɛ wɔ nɛɛ feɔ mɛni, eyɔɔ biɛ. Hewɔ ofainɛ, wɔbaatsɛ nibii lɛ ni ekɛtsu wɔ ni wɔkɛba. Be ni ebaafee ni abaana akɛ nɔ ni ekɛha wɔ, no pɛ ni wɔkɛba biɛ nɛɛ. Hewɔ wɔhiɛ wɔdɛŋ, abele. Abele kotoku agbo lɛ 100 bags. Ni wɔsaa wɔhiɛ wɔdɛŋ mutsuru, no hu 100 gallons. Ni wɔsaa wɔhiɛ daa dɔkɔdɔkɔ, biɛ kɛ nɔ ni futu fɛɛ, no hu 300 pieces. Aside that, wɔhiɛ cartons of schnapps, no hu kɛ whisky, no hu egbe parcel lɛ he. Ni aside all the nibii lɛ ni wɔkɛba, esa eha wɔ shika. Ni blema shika abaatsɛ lɛ. Ofainɛ, wɔbaatsɛ shika kɛ wɔba nimiji ahiɛ. Wɔbaana mɛni shika ni eha wɔ kotoku ko ni wɔkɛgbe. Ni ebɔ ta ko. Yes. Ebɔ ta ko. Ofainɛ ni wɔkɛgbe, ni wɔbafee donation lɛ. Ofainɛ no pɛ hewɔ wɔba biɛ. Abiasuma.